Azul. Azul, azul. La balade du matin. Ad nṣubb ar la nouvelle ville. Ma tebɣam ad teddum. Aql-aɣ qrib ad naweḍ ɣer Les Genêts. L'entrée du quartier Les Genêts. Akka tettwalim. Daki. Attan 6:15. Aql-aɣ zdat n l'hôpital. Voilà. Les boutiques zdat n l'hôpital. I tettwalim akka. Wagi d abrid yessufuɣen ar unnar umenzu n novembre. Akka tettwalim ulac lɣaci. Ass-agi n wass n larebɛa, 27 décembre 2023. Lefjer yettili-d, ladan n lefjer ɣef 6:22 dqayeq. Mazal lɣaci ur d-kkiren ara. Drus. Tettwalim takeryust, takeṛṛust snat i d-yettilin akka di ṣṣbeḥit. Di teswiɛin ulac akk. Tebda l'animation di temdint, tettili-d ɣef 6:30 d asawen. Voilà. Muqlet kan la photo yellan dihin, dessin yellan dihin. Muqlet kan. Kra d dessin, kra d ttejra, am les cheveux. C'est réussi, hein. Voilà. Atan dihin stade 1er novembre. Ma d tagi d la station télécabine. Donc la deuxième station, ma ad truḥeḍ di la gare. C'est la deuxième station, ma ad truḥeḍ i Medduḥa. Donc c'est une station intermédiaire. Tagi d la descente de l'université. Voilà. La descente de l'université. Atan ça va, selkent kra n ttjur iẓẓan dagi-nni, bdant ttumɣurent. C'est une bonne chose. Hein? La bdant ttumɣurent, Allah ibarek, ur ttqelliɛen ara. D lɛali. Comme tagi, rẓant. Tagi ur d-tuli ara akk. Tagi ulac akk. Mais llant tid iselken. Akka tettwalim, llant quand même tid iselken. Igenni ziɣen. Truḥ. Wallah. Atan tura dagi-nni. Lbaṭaṭa. Tella lbaṭaṭa-nni, tella akka. Préparée. Préparée-tt-id. C'est-à-dire, ttaɣen-tt-id les restaurateurs. Teqcer. Livraison teqcer. Llan wid i tt-yesseqcaren deg yiḍ. Ṣṣbeḥ ad tt-id-heggin les restaurateurs. Nutni tt-gezmen kan, ur tt-ssewwen. Et ça, bon, ça. La nouvelle technologie, lbaṭaṭa. Voilà, nessaweḍ-d 6 dqayeq, aql-aɣ zdat l'université. Ad neḥbes kan dagi. Neḥbes kan dagi. Sens interdit-ina. Ad neḥbes. Il y a un sens interdit. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, bonne journée. Ar tufat.